Komandante Polísia Nasionál Timor-Leste aloka membrus 3800 atu asegura aniversáriu loron restaurasaun independénsia, 20 de Maio, no pose ba Prezidente Repúblika José Manuel Ramos Horta, períodu 2022 to'o 2027. Segundu Komandante PNTL Munisípiu Dili, Superintendente Polísia João Pires hateten ba jornalista sira, hafoin halo entrevista iha Komandu Munisípiu Dili, kinta-feira semana ne'e. Ita-nia planu operasaun ita halo ita-nia, ita distribui tiha ona ba be eskuadra sira ne'ebé mak destaka hela Dili, ita distribuisaun tiha ona. I planu operasaun ne'ebé mak konjuntu Komandu Jerál, liuhusi Komandu Operasaun planu halo hela ne'e, koloka membru ne'ebé mak apoiu hela oin to'o aban ne'e ita 1800 ne'ebé mak ita koloka hela ba oin kalan to'o aban. Ne'e ita koloka hela para atu bele koloka fatin VIP sira ne'ebé mak mai. I fatin eskoltu sira ne'ebé mak atu la'o hela, inklui hotu-hotu ne'e, hahú husi Unidade Espesiál, UPF, UPM, ne'ebé mak destaka hela Dili, ita envolve hotu ne'e mak 1800 para atu bele koloka hela ba membru sira iha Dili laran ne'e. Ita la aproxima fatin ne'ebé ita-boot sira kada ema na'in hira mak ita koloka hela, maibé ita totál membru ne'ebé mak ita koloka mak 1800 membru ne'ebé mak ita koloka apoiu hela seguransa ba eventu orsida kalan no aban. Ita só ita halo mak hela Hotel Timor. Hotel Timor, ne'e mak hela ba ita atu bele blokeia fatin balun, atu labele tama. Mas seluk ne'e ita haree de'it iha terrenu, se ita la'o hela ba mak mosu buat ruma hela, polísia tun para atu halo bele blokeia fatin balun, nune'e bele la'o hela. Importante, iha terrenu mak ita haree ona engarrafamentu, ita hakarak lakohi tenke aumenta tan volume polísia ninian ne'ebé mak iha para ita bele neutraliza, ou nune'e movimentu transporte bele la'o di'ak hela. Komandante PNTL Munisípiu Dili hetan apoiu husi Forsa Defeza Komunidade no jornalista hotu. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post.